sobie dom w dzielnicy całej znany. Pamiętam jeszcze czasów dawnych blask. Lecz cóż ma być na cegły rozebrany? Mieszkańcy w mig adresy pozmieniali, a dom przez jakiś czas stał jeszcze pusty i ponury. Nikt od dawna tutaj już nie sprząta. Wybite okna, rozwalony dach. Moc tynku wala się po wszystkich kątach i mówią, że nad domem ciąży klątwa, że jest nim coś nie tak. Strach, groza i włos się jeży. Dzieci w nocy budzą się ze strachem, w dzień omijają z dala dziwny dom. Skrzyknąwszy się ze wszystkich stron arbatu, ująwszy w dłonie kije i łopaty, rozwiązać problem chcą. Ciecie, stróże i dozorcy. Stanęli w krąg, zziębnięci i zdumieni, nie kryjąc lęku, wydężając wzrok. A tam upiorna postać nie z tej ziemi, ukryta czeka wśród wieczornych cieni, wtopiona w bramy mrok. Z przerażenia wzrok się mąci. Niczego dzisiaj bać się już nie trzeba, lecz nie o spokój, przecież tylko szło. Buldożer plac pod nowy dom rozgrzebał, dziesiątki nowych pięter sięgnął nieba, żelazo, beton, szkło. Zdrowe, wesołe dni nastaną.